Wan sugo kha thagya nini mayano ang pokmanya. Khumna mutung susini chuibo bahebo kakya. Nono hamjago ang paiplaya. Jorani loge pungtiro kungkila. Jadono wanchoke khauno jala. Jongbak athu kiri nini muni mungbo waribi. Haifana nung ano ta sikiri. Phayo khau wanchokma jao khau kirima. Mande mano nini hamjakma. Khau wanchoke gana mano mokol phiyoke buskango nugyano no. Muneimang kapmang hamjakma kesaro thainaya. Jora le swlaijak thango nungbo angbai chalino tongo. Angleno no pogino mania wngo. Athai cha ka cha pa mani